A continuación vamos a hablar sobre el sonido original de la U. Y el sonido original de la U en inglés tiene dos formas de decirse. De hecho, yo lo voy a llamar el sonido original 1, que va a ser, por ejemplo, el U. Y a la versión 2 le vamos a decir solamente la U. Es decir, U va a ser el número 1 y U va a ser el número 2. Y el U, la forma en cómo se grafica en el alfabeto fonético internacional, es con una especie de J, pero una J minúscula. Pero esta J representa a esta Y, como U. Y se pronuncia como I en yate. Pero entonces, el sonido 1 va a ser U y el sonido 2 de esta U va a ser como U. Y la U prácticamente es la misma que en español, solamente que es un poco más larga quizá. No es U muy rápida, sino que es U. Y la otra sería U. Así que esas son las dos posibilidades. Y la U en inglés puede representar a su sonido original 1, es decir, al sonido U, por ejemplo, stew, ahí te fijas que se dice stupid, es decir, el sonido número 1. Luego student, aunque en Estados Unidos también podrían decirlo con la número 2, por ejemplo, student, pero acá podríamos decirlo perfectamente con la número 1, student. Cupid, por ejemplo, Cupid. Universe, es decir, la U está funcionando acá como una U original 1. Universe. Quebec. Future, te fijas, no se dice future, sino future. Esta T-U forma el sonido CH, future, future. Y luego music, music, no es music, sino music, que es el sonido original número 1 de la U. Y la U también puede representar a su sonido original número 2. Por ejemplo, flu, tuna, brutal, lucid, puma, fluid, conduit. Conduit. Esa es la forma en cómo se pronuncia esta palabra. La EW puede representar al sonido original 1 de la U, es decir, la E no se está pronunciando y la W es como si hubiese una U ahí más bien. Entonces se diría few, pew, renew, pewter, skewer, hue, newscast, muse, news. Y además esta combinación de EW puede representar también a una U número 2. Por ejemplo, se diría chew, crew, jewel, jewel, sewage, do, screw, shrew, shrew. Esa es la forma en cómo suenan estas palabras. Como te digo, es difícil efectivamente saber cuándo se va a ocupar la número 1 y cuándo se va a ocupar la número 2, pero estos son los casos y trata simplemente de memorizártelos. Busca además el significado si quieres en ChatGPT para que de esa forma te sea mucho más fácil memorizarlas. Y a veces la UE representa el sonido original 1 de la U. Por ejemplo, en view. Aquí vemos una UE y esta última E normalmente no se pronuncia en inglés. Así que la que se está pronunciando acá es la U solamente. Y se está pronunciando con el sonido 1 de la U. U. En view y value. En view y value. Y a veces la UE representa el sonido original 2. Y aquí creo que es más común que con la número 1. Es más común que se pronuncie con la número 2, que sería como U. Por ejemplo, pursue, blue, clue, do, ensue, issue, statue, pursue, fondue, residue, residue. Así que esa es la forma en cómo entonces funciona la UE. Y cuando una U es seguida por una consonante y luego viene una E al final, esa E es muda y esta U antes de la consonante puede que se pronuncie con su sonido original 1. Por ejemplo, cube, tune, tube, fume, cute, use, mule, refute, huge.
Y cuando una U es seguida por una consonante y luego viene una E, esta U también podría pronunciarse con el sonido original 2. Es decir, la regla que acabamos de ver no siempre se va a pronunciar con la número 1, sino con la número 2, que sería como U en vez de U. Se podría decir, por ejemplo, flute, rude, prune, duke, June, super. Y muchas veces la doble O va a representar al sonido original 2 de la U, es decir, como U, moon, soon, tool, cool, school, food, mood, pool, goose, tooth, booth, loop, smooth, woo y brood. Lo importante acá es que la U, la número 2, tienes que pronunciarla larga. Lo mismo pasa con la 1 en realidad. Esa U tiene que ser U, ya sea en U o U. En cualquiera de los dos casos se tiene que alargar más que en español. Y a veces la OU representa el sonido original 2 de la U. Por ejemplo, en las palabras you, through, soup, ru, trousseau, coup, group, toucan, wound. En todos estos casos, la O está siendo muda y la U es la que se está pronunciando con el sonido número 2. Y a veces la combinación UI va a representar al sonido 1 o al sonido 2 de la U. Por ejemplo, juice, cruise, nuisance, fruit, recruit, pursuit, bruise. Y aquí lo que está pasando es que la I está siendo muda y la U es la que se está pronunciando bien. Y a veces la letra O va a representar al sonido 2 de la U. Por ejemplo, do y to. Do y to. Y a veces en la combinación EAU, esa combinación va a representar al sonido 1 de la U. Y aquí lo que está pasando es que la E y la A están siendo completamente mudas y la U es la que se está pronunciando con el sonido 1 que es U. Por lo tanto va a sonar como beauty, beauty o beautiful, beautiful. Y a veces la EU va a representar el sonido original 1 de la U. Por ejemplo, eucalyptus, euphoria, eulogy. Te das cuenta que esta EU, la E está siendo completamente muda y la U es la que se está pronunciando con su sonido original número 1 que es U. Aunque a veces se va a modificar ese sonido U y se va a convertir como en una U más cerrada, como en la palabra book, que es como casi como una O, pero sigue siendo una U. Y va a quedar con una U original 1, pero modificada. Por ejemplo, sería Europe. No estoy diciendo you, sino que estoy diciendo yo. Es como que no es tan clara esa U, pero sigue siendo una U cerrada. Europe, Euro, Eureka. Si en principio todavía no escuchas que estoy diciendo otra U que no es la U que hemos mencionado, no hay ningún problema. Podrías pronunciarlo simplemente con el sonido original número 1 y podrías decir Europe, Euro, Eureka, sin ningún problema. Así que no te preocupes por eso porque estás todavía en un nivel inicial. Pero más adelante te vas a dar cuenta de que esta U, la U cerrada, se pronuncia un poquito diferente a la U original. Pero eso lo vamos a ver ya en otra edición.